Кӕсӕг-Балхъары уыд турнир каратэйӕ. Цӕгатирыстойнаг каратисты командӕ дзы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Спортсментӕ ӕдӕппӕтӕй 14 майданы рамбылдтой. Каратэйӕ турнир арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз. Ӕрымысынц дзы мидхъуыддӕгты органты кусджытӕй сӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны рухс ном. Ерыстӕм архайджытӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Кавказы республикӕтӕй, ӕдӕппӕтӕй 300 спортсмены. Цӕгат Ирыстоны каратисттӕ рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ фараст бронзӕ майданы. Ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй дыууӕ мӕйы. Уымӕн ӕмӕ турнир арӕзт ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты кадӕн. Ныртӕккӕ та спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ноябры Хъӕрӕсе-Черкесийы цы ерыстӕ ацӕудзысты, уырдӕм. Ӕз нӕ зыдтон, что фыццаг бынат рамбулдзынӕн. Хӕдзармӕ-иу куы рбацыдтӕн, уӕд-иу мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд цинтӕ кодтой. Ме фсымӕр-иу, ме фсымӕр-иу мӕн загъта, что дын, ну, фыццаг бынат, ой, фыццаг бынат дам куы рамбулай, уӕд дам дын ӕз балхӕндзынӕн исты сахаттӕ.